Ba kaebuñ ejjañ ḷō in. Koṃ lejañjañ ta kiiō ṇe ba kaebuñ ejjañ ḷō in. A jidiñ itaal iṃan eo itaal etto iwatto i jidiñ itoḷọk i jablikḷọk jidami pim. Ṇa kabwij lañlañ in ñe im nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra tabba paitol e jijet likiej. A in jeplik to waj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake diin im jab iutak in im katooj āda nin, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, en ṇe mej raan ke ilo wa in. Raan ke iwa in ippān nin ta ṇe aṃ ḷeḷap bwe roro ippān nin jikajekjek in, jān wōn jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, jibukwi tok eañ, jibukwi tok rak, jibukwi ṃani raitil ie, ḷak aitil ie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eḷ jān aṃ kar kiki mejle buñ ilin ṇo. Ṃōjjat āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon im ej leptak wōt murmur iar itarwa kwōlo ieña kwōlo irōka jepḷatak amen ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jarrak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikarej, a tutu elōñ ilōṃṃan tutu ej wōr lọbwij kōmro, litabwita eo, litabwita in im ej jikrōk in, pọn in ej im tok ṃae jim in detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bōk ie, bōk na jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, e ippān ḷe in im ṇo elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej, ilo iien in kiiō, Alele TV program im jān bar jikrōk tok mejatoto in. Ṃokta jān ad wōj naaj wōnṃaanḷọk im etal ilo program in ñan jeṃḷọkin ilo awa juon in ej pād tok. Jekōṇaan lewōj naan in karuwainene ñan jabdewōt ro rej jijet iturin TV ko, naaj er ilo peḷaakin Tiuti in ñan ad wōj bar juon alen koba ippān doon im wōnṃaanḷọk ilo program in epojak ñan jọteen in rainin im Alele TV program ear kōpooj bōktok ñan koṃ ilo iaḷ in kaṃōṇōṇō koṃ im lewōj jetōb in Kūrijṃōj eo emāāṇāṇ ilo iiō in. Kiiō ñan ad bwilik ṃaan program in ad, jenaaj kajjioñ bōktok juon ainikien jān jebta eo an UBCH kōṃṃane ilo 85. Jebta in ej an ajri ro nejid ilo Wilka Protestant Church Jikuuḷ, jouj im lale ṃōk im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan UBCH ak jebta eo an ajri ro nejid jān Wilka Protestant Church im jenaaj kiiō eṃṃakūt ñan ad itok ñan kōjjeḷā eo ebwe an aorōk. Kōjjeḷā in ej iwōj ñan ro tōllọk ier bwe ilo Alele eo rej wia kōn jet jitaam ko rekāāl im rej kwaḷọk kōn dettan Girl Scout ilo Ṃajeḷ in rainin. Jouj im itok ṃōk bōk ṃool im amen mejaṃ. Kiiō jenaaj kajjioñ wōnṃaanḷọk wōt jān kōjjeḷā in im ilo iien in jenaaj bōktok juon pija jān collection eo an Jokin Tea Room im program in kiiō epojak in kōmeḷeḷeik pija in ñan koṃ kab kar aorōkin armej rein ilo pija in. Kiiō ilo pija ṇe koṃij reiṃaan wōj im loe, ewōr jilu likao ro rej jutak. Likao rein rej etaer ḷeṇe Tuanmiiñ, Alfred Kōppālle, im ḷeṇe eoḷap ej Edward Melne, im ḷeṇe Tuanbwijmaroñ ej Tumiñko Tibrum. Kadkadin likao rein jilu, rej likao ro raar eṃṃan tata, grade ko aer im jeḷā tata, ilo kilaaj in kadiwōjḷọk eo an Catholic Mission School ilo kar jebwad, ilo tōre ko ri jāmin ro rej lale aelōñ kein. Im iiō ṇe ḷōṃaro ṇe rekar graduate ak diwōjḷọk ie, ej 1910 iiō. Ḷōṃaro in jilu, jej itok kiiō bwe jen kajjioñ kōmeḷeḷeik kadkadierjel. Ḷeṇe ej jutak iaan meeñ, Alfred Kōppalle, ej juon likao in Likiet, ak ḷeo erūttotata nejin Edward, Edward Kōppalle, ḷeo jebuñbuñ, ebuñbuñ im jouj kōn lo ilo pija kaṇe, im program in ear bar kōmeḷeḷeik ñan koṃ ṃokta. Ḷeo nejin erūttotata, ej eñṇe Alfred Kōppalle. Alfred ear pāleik juon kōrā etan Meke, im elōñ nejierro, elōñ rej pād wōt ñan rainin. Juon iaer, eo jouj kadik jeḷā kajjien ej Honor Kōppalle ak Ḷatturtur, eto ekkā ad wōj ba. Edward Kōppalle, ebar pād ioon duty in kiiō. Im ewōr juon nejierro kōrā, etan Likakōj. Armej rein rej mour wōt, rej jañin jako. Im ebar lōñ nejier. Ewōr juon likao ej ṃōttan boot eo an Alele in im etan Alfred, ej etṇake jiṃṃaan. Kadkadin ḷeṇe, Alfred ṇe ej member in boot ṇe an Alele, ej etṇake jiṃṃaan Alfred Kōppalle. Er raṇe, kar ḷōṃaro raṇe, im er jeḷā wiin in jikuuḷ eo. Kiiō ḷeṇe eoḷap, ej Edward Melne. Ejjeḷọk an program in meḷeḷe ke ewōr nejin Edward, bōtaab elōñ an kakaajriri, ekkar ñan an program in jeḷā. Im ḷeṇe, ña make eo me ij kōmeḷeḷeik pija in iar iioone, im kōmro ar jiṃor jerbal ippān doon ilo juon camp ilo Kuwajleen, ālikin wōt pata eo kein karuo an laḷ in. Ilo 44 im 45 eo liktak, iar iioon ḷeṇe Edward Melne, im iar jerbal ippān, im lo ke juon ri tōl eo eḷap, im ebarāinwōt jeḷā, im jerbal in tōl, eṃōj an kar pād ioon aeran im ekar juon iaan tōḷan ko an. Iar bar lo kapeel ko an, ilo kōnono, ilo bōnbōn im ilo men ko āierḷọk wōt, im kaṃool bwe eo ear tōpḷaḷ ilo kilaaj in kadiwōjḷọk ṃoktata jān ri jikuuḷ in aelōñ kein ro raar jikuuḷ ippān ri jāmne ilo Jebọọd ilo iiō ṇe 1910. Itok ñan ḷeṇe iaan Bwijmaroñ me ej jutak ilo ami reiṃaan wōj ñan TV ṇe. Ḷeṇe iaan Bwijmaroñ ej Tumiñko Dibrum, im ej nejin Honor eo ear jino kajutak Likiet, im rej ṇa etan Joje Dibrum. Tumiñko Dibrum ej rūttotata nejin Joje im elōñ jatin. Jet iaer rejako rainin, im ij ḷōmṇak aolepen rejako, ak barāinwōt ḷeṇe Tumiñko ebar jako rainin. Bōtaab Tumiñko ear pālele ippān juon kōrā in Naodo, etan Ita, im ear wōr juon nejierro etan Robert Dibrum. Ekadik lōñ armej ilo duty in rejeḷā kōn Robert ke ej captain eo ṃoktata, im ri Amerika ro raar aere bwe en jerakrōk wa ko aer reḷḷap im bōktok ṃweiuk jān peḷaakin laḷ in ilo tōre in ke ear ilọk jān Ṃajeḷ in im kapen ippān ri Jipaan ro ilo waan waj ko aer reḷḷap im pād ilo Saipan ke ej buñleplep pata eo im pālele Saipan im baaṃle ilo Saipan rainin. Ejako Robert Dibrum ear mej kiiō epaak, ak kōrā eo ippān im ajri ro nejin rej mour wōt im rej pād ilo Saipan rainin. Elōñ iien rekōn lotok aelōñ kein. Elōñ iaad wōj jej jeḷā kajjien Robert Dibrum ro jaar loi. Bōlen ro wōt redikḷọk rej jab meḷeḷe. Er raṇe, ḷōṃaro raṇe me raar kotak aelōñ kein ad jān buḷōn ri jikuuḷ lōñlōñ ro wōj raar itok jān peḷaakin Pacific in ñan jikuuḷ in ke raar kadiwōjḷọk ie, ḷōṃaro raar tōpḷaḷ im ewōr report kake er, ej errein program in ear kaalikkar er im kwōj reiṃaan wōj im lo er. Meḷeḷe ko reḷḷapḷọk jej naaj jouj im bōki jān ro ṃōttan ḷōṃarein. Ikijjien ñe elōñ kain kajjitōk ko reṃwilaḷḷọk im reḷḷapḷọk im koṃ ar jab roñ ilo program in. Ekwe, ewōr kōjatdikdik bwe ami wōj kōllale pija in, ebwe an kaju būruemi. Im jenaaj eṃṃakūt kiiō jān pija in ḷōṃarein jilu, Alfred Kōppalle, Edward Milne, kab Tumiñko Dibrum, im ilo iien in kiiō, jenaaj itok bwe jen roñjake bar juon al eo im enaaj peḷḷọk jān juon iaan jebta ko ekar eṃṃan ainikier ilo iien eo 85 Kūrijṃōj, im jebta in ej jebta eo an youth eo jān Uliga Protestant Church. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō ālikin ad wōj roñjake al eo ear peḷḷọk jān youth eo an Uliga, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol er. Im jenaaj eṃṃakūt kiiō im wōnṃaanḷọk wōt ilo program in ad. Im ilo iien in jenaaj kōjepḷaak awa in ad ñan iiō lōñlōñ ko wōj remootḷọk ñan ad bar juon alen waat juon iaan jabōn kōnnaan ko ad. Im eḷap kab ekar jejjet im ekkar ñan iien in bwe jen bōktok ilo iien in. Naan eo jepojak in roñjake im kōmeḷeḷeiki, program in epojak in kōmeḷeḷeiki ej eñṇe Jumettōr. Naan in Jumettōr ej pedped im waḷọk ioon juon maroñ eo leḷọk ñan ajri ro nejid ilo tōre eo ri-keke ṇae rear im eṃōj aer maroñ in er im peier im rejekḷọk jān kōj kab kōjparok eo ad. Naan eo in ekkā an rūtto ro jiroñḷọk ro nejier, jumettōr iṃaan bwe kwōmaroñe kiiō. Naan in ej naan in kōmeḷeḷeik jeṃḷọk in kōjparok eo an juon nukun ñan ajri ro nejin. Ñe kōrā men eo rej jiroñḷọk jumettōr bwe kwōmaroñe neeṃ im peiṃ, barāinwōt ñan eṃṃaan. Im eḷaññe kōrā ej jekḷọk jān kōjparok in, ekwe ilo pija in koṃij loe im enaaj waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan in, juon kōrā ej jibwe dekenin eo im kotak ṇa ilōñ, ej kakōḷḷan ke emejeḷ jān kōjparok an jinen im jemān. Ejumettōr kōn ke emaroñe neen im pein. Dekenin eo koṃij loe, men eo ej itok ikijjien jeraaṃṃan ko ad ilo aelōñ in Ṃajeḷ in, eñṇe dekenin. Āinwōt ke ilo bwebwenato eo im jeḷā eo an rūtto ro ad, ewōr ḷalem wōt men ko reḷḷap ilo Ṃajeḷ in. Kōj, jined, ukeṇad, wa eṇ waad, dekenin eo. Dekenin ṇe ej bōktok meḷeḷe ko ikijjien jeraaṃṃan. Kwōnaaj jerakrōk im enaaj wōr wūjḷā eo kwōnaaj ṃaniti ilo wa eo aṃ, dekenin ṇe ear kōtōprake. Kwōnaaj nuknuk kōn in ko kab jerir ko kab nuknuk ko rej ba jet me elōñ ḷōb ie, ak bar nuknuk ko jet, nieded ko, dekein in ṇe ear kōṃṃan. Jaki ko kineeṃ, jepkọ in ṃweo ṃōṃ, aj ko ajin ṃweo bwe kwōn maroñ aenōṃṃan, rej itok jān dekein in ṇe. Men ṇe ej juon kakōḷḷan jeraaṃṃan ilo Ṃajeḷ in, dekein in ṇe. Innām, ilo ami lo pija ṇe, kōrā ṇe ej kotak dekein in ṇe ie, ej kaalikkar ke emejaḷ jān kōjparok ko an jinen im jemān. Jitaam eo ej kōmeḷeḷeik men ṇe, eṃōj kōjjeḷā kake ilo jet minit remootḷọk. Koṃij aikuj itok ñan Alele bwe koṃwin loe, koṃ naaj lo ejja jekjek ṇe wōt. Unin ad bōktok jitaam ṇe ekkar tata ilo iien in, kōnke Girl Scout eo adwōj ilo Ṃajeḷ in eṃōj an tōpar 20 iiō dettan, eju ettōr iṃaan kiiō. Ewōr ad kōjatdikdik bwe Girl Scout in ekkeke euñ kipden an mour kiiō. Pā ko ruo koṃij lo iuṃwin pija eo ej waḷọk im kōrā eo ej kotak dekein in eo ie im pojak ñan an no maañ eo, ej ruo pā. Meḷeḷein pā kaṇe, leḷọk maroñ eo jān pā eo ekar kōjparok ñan juon pā eo ej pojak in ukōt bōkā kōn juon maroñ eḷap eo ekāāl. Erkein meḷeḷe ko rej jurake naan in ju ettōr iṃaan bwe kwōmaroñe kiiō. Jekar bōktok jabōn kōnnaan in ekkar ñan adwōj kaṃōṇōṇōik 20 iiō dettan Girl Scout ṇe adwōj ilo Ṃajeḷ in rainin. Ejjeḷọk ad ata jenemjen, jej leḷọk aolep maroñ kiiō ñan Girl Scout in bwe en kōṃṃan ekkar ñan an kōṇaan. Ālikin adwōj jojok kōjparok im tutu im aidikdik kake lijin dikdiki iuṃwin iiō kein 20 liktak. Kōn men in, jabōn kōnnaan in ekar wanlōñtak ilo iien in bwe juj in kobaik ṇa ippān im reiṃaanḷọk ñan jeḷā an rūtto ro ad ikijjien wōt naan in ju ettōr iṃaan bwe kwōmaroñe. Eḷaññe elōñ kajjitōk ko ikijjien naan in im kwe eo kwaar roñjake kwaar jab kanooj meḷeḷe kake, itok ṃōk ñan Alele bwe Alele en bar kōmeḷeḷeik eok ṇa ippān aṃ ebbōk aṃ jitaam im envelope ko rekāāl me wiakaki kiiō ilo Alele. Ekwe jenaaj bōlen eṃṃakūt jān jabōn kōnnaan in bwe jej jeḷā ke ebwe im emeḷeḷe, ajri ro wōt remaroñ in jañin meḷeḷe. Im ilo iien in jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo program in im bar bōktok juon ainikien Kūrijṃōj im jebta eo enaaj al ñan kōj kiiō ej jebta eo jān RRE. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ālikin adwōj roñjake al eo ear kọruj kōjwōj ñan jetōb in Kūrijṃōj in ekāāl jān jebta eo an RRE. Im ilo iien in kiiō ej jet bwe jen bōktok ri bwebwenato eo adwōj ioon mejatoto in. Ijoke, ṃokta jān ad roñjake, jenaaj kajjioñ ṃōk bar kōmāāṇāṇ jetōb in Kūrijṃōj in ippād wōj ilo adwōj naaj jakeḷọk iien in ñan Jake Jebōl eo. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō, jej kōtḷọk mejatoto in kiiō ñan ri bwebwenato in adwōj, āinwōt ke jaar kwaḷọk ke emoottok ioon mejatoto in kiiō, innām ri bwebwenato eo jej pojak in roñjake an bwebwenato ilo iien in, ej Mister Ḷaibunmej Ḷaeḷōñ eo. Jouj im lale ṃōk. Koṃṃool kab bar inaaj lewōj aō iọkwe ñan aolepen ro rej roñjake naan in, bwebwenato in ṃōttan bwebwenato ko raorōk ilo jukjuk im mour an ekjabro ilo tōre ko ṃokta. Innām kōn Lerooj in ear kanooj buñbuñ ilo Mājro in etan Liomede. Juon kōrā deọ eo ekanooj in deọ jān elōñ kōrā ro ilo iien ko. Innām kōn an buñbuñ aolep likao in ej jibadektok bwe ren kajjioñ jibadek ñi-kool eo bwe ewōr juon ñi, ñiin lin, rej ba ñi-kool. Jaje ren baj kar maroñ eo kanaan ak kain kūrpataiktok kool kein renaaj waḷọk tok raan kein, ak ear waḷọk iien eo ekjab ko. Im raar kōttōpare, elōñ in ej jerak. Innām eñin al eo an likao ro rej tōrtak, ak jet rej etal iien e. Ailiñ in ailiomede, kaimajajji bab rej Bwe elawe tiōbwilok urinen. Kaima, kaima ḷe. Lio ekar bōk ilọk di. Ejjab ṃōṇōṇō, erup ṇe inej aeo, erọọl ṇe bwid bwe rej jokwe im etal. Ejjab ettōñ lerooj in. Ekut emān. Kiiō, inaaj jerak. Ejjab ṇe bwid iien e. Erup ko inej im etal. Me rej ba tij piir peḷ jeje inej in bwe an lerooj eo jiñid inej eo kōn kijen wōr kwōle. Bwe en maroñ tọọr kūtuon aire im peḷḷọk jān an kwōle aeañ rej ṃōñā kwōle, aolepen iien ijo eḷaptata kwōle in peḷ je. Kōnke eḷap an kōṃṃan arokol im ebuñḷọk je aire jān kajoor in kwōle in. Innām ejjab ṇe kut iien e. Kiiō inaaj kwaḷọk al eo an raan ke iien eo, tōre eo, toṇ eo. Ailiñ in aili eo mere ailiñ in kaima jaaj, kaima, kaima ḷe. Lio ekab. Ej juon ṇe bwid erọọl. Tij piir peḷ jeje inej in, erup ṇe inej ro ej rọọl. Ṃōj ḷọk man eo rọọl im kōnnaan, ta ḷōṃa enaaj baj wōn. Enaaj wōn kattōñ lerooj eṇ. Ebar jowar raṇe. Ejerak ṇe inej. Ailiñ in aili eo mere kaima jaaj jibab rej bwij ilawe tiōbwilok urinen. Rej bwij ilọk rej ṇe im erọọl im etal. Ṃaar enaaj ie wāween. Ejjab ṇe kut. Ekwe. Ailiñ in aili eo mere ailiñ in kaima jaaj, kaima, kaima ḷe, lio bar. Rej ba ta ḷōṃa kōmij baj pukot tok ṃōk ḷadik eo ijekaṇe bwe jen lale en bwid to ta lijjoon en kaketōktōk. Rej pukot tok ḷadik eo ilo ta, ta. Ḷadik eo ilo ḷọk jān kijak eo, bōk jān wōt. Bwe ḷadik ro rekar ilo tata ilo ailiñ in Mājro ṇe, kōjparok kijak rein. Innām kijak eo ewetak, ekar jab kain ṇe juon. Ewetak watak bwe renaaj bar jiñid inej eo, ewetak ije iien etak. Eba kwe kōmij men jerak waj. Ña ij etal ije iien etak ḷọk bwe en. Ebar jerak inej eo. Ailiñ in ailili eo mere kaima jaaj jibab rej bwij ilawe tiōbwilok urinen. Tij piir peḷ kōmar, tij piir peḷ jeje inej in, ejako ṇe inej. Eṃōj jiñid im ebwilọk jān rojak im kiju im. Ejjab kut eo ine. Ailiñ in aili eo mere aili bwijin ṃōṃaan wōt. Oran eo emour wōt eo, eḷotḷọk jeṇe irōktak. Wātok ḷọk jeṇe ekeḷọk loon. Wātok ḷọk jeṇe eṃōj ak ebōtōktōk. Jeṃḷọk aer kijenmej bwe ren lukkuun kar wāween in baj karere lijjoon eo. Ailiñ in kaima jaaj, kaima, kaima ḷe. Ejjab kijak eo. Ejjab men eo ta, ejjab. Eṃōj ejerak al in. Ailiñ in aili eo mere ḷadik eo. Ej al in ṃur ak meñe ḷadik. Ailiñ in kaima jaaj, kaima, kaima ḷe. Juur men e, bwid men e, tōñ. Iriri lijjoon. Ḷak rere. Etal im kiju jān kade. Kwe lale juur men e, bwid men e, tōñ, eḷak jotok men en. Ṃade eo an. Eḷak jotok im deñḷọk e. Ebwilōñḷọk lijjoon eo. Eṃōj ba ekwe ebwilōñḷọk, tar tōke jenaaj bar kōṃṃane. Bwe ñe ko rej, ejjab emaat. Ak men eo rej kwōn waḷọk bwe kōjro bajjek, kwōn jekaruṃ. Bajjek kōjro, jokwe bajjek āne in. Innām kijak in ejeṃḷọk aō maroñ. Ejeṃḷọk aō maroñ bwe ḷadik in ekar itak. A ij ḷōmṇak ke raar kwaḷọk juon dekā armej, me lukkuun jekjekin armej. Kain eṇ dejjab ṇe, ilōk lale dejjab ṇe 15 men iiō dettan jekjekin ajri eṇ. Eṇ me bōlen kar likao eṇ. Kōn an bwilin epaak tok gospel ijaje ta, eṃōj an diwōjḷọk jān ilo Ṃaḷoon Galili ke. Ij ḷōmṇak bwilin. Eḷaññe eba an diwōjḷọk ilo ñan Mediterranean, emaroñ tōre in. Ejjañin diwōjḷọk ñan Pacific ak bwilin ijekaṇ wōt. Innām kōn an bwilin epaak tok, ej jujen ewōr ḷadik eṇ im iien dekā eṃṃan ṃōn kōm naaj etan lale ilowaan museum e ippān kijak ro. Joñan an kōppaḷpaḷ kijak eṇ, bwe kijak eṇ ej bukwelōlō im kar ne en juon ṇa iḷaḷa ej bukwelōlō. Men eo ṇe ejako eoḷōpān. Eṃōj aer jeṃaan kōṃṃane kain ṇe kibwij bọkan men ke, bridge ke im etal im bwilok. Ekwe, men in, koṃwin kanooj in jeḷā bwe aolepen men kein, jabōn kein, men kein, ejejjet ñan likao rein, koṃij lale aer kijenmej kōn aolepen ṃantin Ṃajeḷ. Im kate er bwe en jab jako ṃanit ko ad, ṃantin ekjab ko, ṃantin armej ro, ṃantin irooj ro, aolepen men kein otemjej bwe ren buñbuñ im ḷap. Eñin kwōj lo jej kōnkan. Jet rej aita, jet rej jab. Enañin āinwōt jar in. Innām jar eo, kwōjeḷā bwe eḷaññe kwōj lo men eo eṃṃan, kwōn jab bar e. En jab āinwōt aer, ḷak baj lo men kaṇ reṃṃan. Jen ba, ñe aolepen kakōl kein im men kein raorōk me koṃij lo me koṃij ba, Amata im Nitijeḷā rej eñtaan kake. Ejjab er eṇ. Ak kijak ro me rej kalōk Mājro, likao ro. Ewōr jet likao in Amerika eṃōj aer itok im lukkuun jab men. Aelōñ im tōtake aolepen men ko rekajoor ilo aelōñ kein. Men ko rej diwōjḷọk. Likao e, jibū, ekar itok, ekanooj jeḷā jedkā. Ebōk juon leddik eo jibū ekar ñe jāllen ad ba. Ekwe likao e eḷaññe ij lo e, inaaj tok bajjek maroñ kaṃṃoolol e bwe ekar itok in jutak likūṃ Mājro bwe en kōjparok ṃantin Ṃajeḷ. Kōjparok aolepen men kein, eṃṃool tata kijak e. Aet, kwe koṃ eñ aolep. Koṃṃool tata, Mister Ḷaibōnmej Ḷaelōñ eo, juon bwebwenato eo aṃ kōn lio med e, eḷap an kattōñtōñ im kōppaḷpaḷ ñan kōmwōj ri roñjake kab ri aluje eok. Kiiō ewōr jidik wōt an program in kajjitōk kōn liin lio med e, ke kwōj ba rej kōttōpar tak. Im kajjitōk eo aō, ijin liin ekar pād ie, ej ilo aetọ e ke ak ioon? O, ijeṇ me rej ba Jabli, me rej ba Ektak Jabli. Ekwe, elōñ aolepen añ me ñe ej itok jān im jān abṇ, reban jab ba Ektak Jabli kōnke ijeṇ lio med e ekar pād ie, ekwe, reban jab ke eñare aolepen iien. Jabli ijeṇ me kijak eṇ, oeṇ rej jukjuk aṃ rainin. Aet, aet, kwōj ba, ke ekar waḷọk kakadede eo me ej ba, Ektak Jabli, eliṃaan jeḷḷọk, rekōtap bwe im doḷọk, kōnke lio ekar pād ijeṇ ke? Ñe, kōnke baj rekar kain ṇe, kōn aer kakatōptōp ilo Irooj ṃōmṇōṃōn eo. Ālikin ad wōj kar roñjake bwebwenato eo kab meḷeḷe ko wōj ie, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Mister Ḷaibōnmej Ḷaelōñ eo ilo an kar kōmeḷeḷeik kōj wōj kōn bwebwenato eo an. Im ilo iien in jenaaj eṃṃakūt im jenaaj kajjioñ bar bōktok juon ainikien al jān juon jebta ilo iien in. Innām jebta eo epojak in al ñan kōj wōj im bar kōmāāṇāṇ kōj wōj, ej jebta eo an ajri ro nejid jān Ṃajeḷ Christian High School ak jebta eo jān Roñroñ. Jouj im roñjake. Ilo iien in ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, jekōṇaan bōjrak im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo jān Ṃajeḷ Christian High School ak jān Roñroñ. Im ilo iien in kiiō, jepojak bwe jen bar kalo koṃ kōn juon pija jān collection eo an Jokin, kōṃṃane ilo 1923 ilo aelōñ in Likiep. Ilo pija ṇe koṃij reiṃaanwōj im lo kiiō, āinwōt aṃ jitōṃanṃan ṇa iṃaan, ej pija in juon iaan rikaki ro reḷḷap an jarin Rārik doon. Rikaki in ej etan Reverend Iṃōn. Im ajri rein ruo, rej ajri ro nejin rein. Ḷadik ṇe ej etan in Thomas. Im ledik ṇe ej ledik eo jetan Thomas, etan in Elsie. Ḷadik ṇe Thomas, bōlen ejako ilo mour in kiiō, ak ledik ṇe jatin ej mour wōt. Im epād ilo TUT in rainin. Ijo kōrā in epād ie kiiō, ej pād wōt ilo ṃweo, iturin wōt ṃweo ṃōn John ekar bwil ilo Jenrek town. Eḷaññe koṃ kōṇaan bōki meḷeḷe ko reḷḷapḷọk ikijjien wōt mour an rikaki in kab baaṃle in an, ekwe, jouj im ajadikḷọk ñan ippān. Etan kōrā ṇe Elsie. Kiiō jenaaj itok wōt bwe jen kōmeḷeḷeik iiō in jerbal kein an Reverend Iṃōn ilo aelōñ in Likiep. Ke ekar jino itaotok gospel ilo Ṃajeḷ in, Likinepon, rikaki eo jarin Rārik doon ekar jilkintok ṃoktata ñan aelōñ in Likiep, ej juon rikaki jān aelōñ in Kujja etan in Reverend Ṃawelōñ. Ālikin an jerbal ijeṇ ilo 2 iiō, ear jepḷaak, im jarin Rārik doon ear bar jilkintok juon rikaki, ej rikaki eo kein karuo jān Reverend Ṃawelōñ, ej Reverend Lanwi. Jouj kadik jeḷā, kajjien Lanwi ej juon iaan rikaki ro reḷḷap an jarin Rārik doon. Im jebarāinwōt jeḷā kake kijjien ḷeo nejin eo im ear juon eṃṃaan in tōl ak ri kōjparok kōjwōj ilo laḷ in ad, Mister Isaac Lanwi, ak Taktō Isaac Lanwi. Ej nejin Reverend Lanwi. Ilo iien eo Lanwi ej itok im jerbal ilo Likiep, Taktō Isaac ej dik ilo iien in im ear pād ilo Likiep ilo iien ṇe. Ālikin an rọọl Lanwi jān Likiep, ear bar itok juon rikaki. Rikaki in, rikaki in Aelōñḷapḷap, im ej etan ḷein Reverend Ḷejeto. Ḷejeto ear jerbal Likiep, ej rikaki eo kein kajilu. Im ālikin an jeṃḷọk 2 iiō term eo jarin Rārik doon ej jerbal kake, ear jepḷaak Ḷejeto, Reverend Ḷejeto kab baaṃle eo an, ak eitok rikaki ṇe koṃij reiṃaanwōj kiiō im lo ilo TV kaṇe, Reverend Iṃōn. Ilo iien in Reverend Iṃōn ekar itok ñan Likiep, 1923 iiō, emootḷọk 65 iiō jān iien eo ñan rainin. Joñan toon an pād pija ṇe. Innām, eñṇe, rikaki eo ekar kanooj juon rikaki eṃṃan an jerbal im kar tōl eklejia eo ilo aelōñ in Likiep, im Likiep eban meḷọkḷọk jouj ko an, kab an kar jerbal ippān armej, karijer, im būruo juon, im kar ṇa unin bwe eklejia eo ilo aelōñ in Likiep ilo iiō kein, im wanliktak, en eddekḷọk im ekkeke im juon eklejia ekar bwe an ḷap. Elōñ rikaki ro raar itok ālikin Reverend Iṃōn liktak ñan iiō jab kein. Eḷaññe pija iiō rej pād ilo collection kein, jenaaj kajjioñ bar kwaḷọki im kōmeḷeḷeik ñan kōjwōj. Ak ewōr ad tōmak bwe ro raar itoitak im kōjedeid gospel eo ñan kōjwōj ilo tōre eo Ṃajeḷ in ekar marok wōt, ekar juon ṇe iaan ḷōḷḷap ro jemadwōj jān aelōñ in Naṃdik. Im enaaj adwōj waan keemem jān kiiō ṃaanḷọk toon wōt an pija in pād kab toon wōt ad keememeji. Ekwe eñṇe pija in Reverend Iṃōn kab ajri ro nejin. Jebūroṃōj bwe pija in kōrā eo ippān ear jab pād ijin kab ñe ekar bar wōr jatin ajri, jatin ajri raṇe. Meḷeḷe ko reḷḷapḷọk, jouj im kepaak kōrā eo nejin Iṃōn, Reverend Iṃōn, āinwōt eṃōj an program in kōmeḷeḷeiki. Im ilo iien in kiiō, jenaaj likūt pija in Reverend Iṃōn, im wōnṃaanḷọk wōt. Im jenaaj itok kiiō ñan ad roñjake juon ainikien al jān jebta eo ilo aelōñ in Arṇo, ejja ilo 85 ṇe wōt. Ālikin ad roñjake al eo, ebwe an ikōṃōjṃōj jān jebta eo jān Arṇo, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol er. Im program in ekōṇaan jiroñ ej kiiō ke būroṃōj ak jetōpar tōre in Loklok Jebaan Kilaad. Meḷeḷein iien ko ad remaat im dedeḷọk aer jeṃḷọk. Kōn men in naan in rejañ ej iwōj ñan armej otemjej bwe jān kiiō im wōnṃaanḷọk naaj ilo jọteen in Juje, ejja ilo iien in wōt, Alele program enaaj bar ḷeoretok mejatoto in. Adwōj naan in kaṃṃoolol ej ilọk ñan jikin kein National Park Services, ijo ej sponsor e Alele kab aolepen program ko an, im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo, kōn an kar kōtḷọk pija ko wōj an, im āinwōt ad kar loi ilo jinoin program in. Im ñan Robert Reimers Enterprises, ijo im ej bōk eddo in aolepen ṃakūtkūt kein rej waḷọk ilo program in. Im kōn jipañ ko relōñ im reḷḷap, ikijjien an dāpij im kūkki ṃantin Ṃajeḷ eo ad, eo im ej pedped im aunwōḷā kōjwōj eoon men kein jiṃor. Mour in jeraaṃṃan, mour in leṃōṇōṇō, mour kōn juon tūpin iọkwe, mour in utiej im buñbuñ, ilo iaḷ in, jake jebōl eo.